était représentée là l'histoire de l'Italie et les triomphes des Romains. Le maître du feu, n'ignorant rien des prophéties et conscient de l'avenir, avait figuré là toute la race des futurs descendants d'Ascagne et dans l'ordre les guerres qui seraient livrées. Il avait représenté, couché dans l'antre verdoyant de Mars, une louve qui venait d'avoir des petits. Deux enfants, des jumeaux, jouaient suspendus à ses mamelles, tétant leur mère sans nulle crainte, elle, tournant vers l'arrière sa souple encolure, les caressait l'un et l'autre, modélant leur corps avec sa langue. Mais César portait en un triple triomphe dans l'enceinte de Rome, consacré aux dieux de l'Italie une offrande impérissable. 300 temples immenses répartis à travers la ville, les rues retentissaient de liesses, de jeux, d'applaudissements. Dans tous les temples, un chœur de matrones, partout des autels. Au pied de ceux-ci, des taureaux immolés couvrent le sol, lui, siégeant sur le seuil couleur de neige du brillant Phébus, examine les présents de ses peuples et les fixe au superbe chambranle. Les nations vaincues marchent en une longue procession distincte, tant par les vêtements et les armes que par la langue et les manières. Ici, Multiber avait représenté le peuple des nomades africains, aux robes sans ceinture. Ici, les Lélèges et les Cariens, et les Gélons. Porteurs de flèches, le froid s'avançait, les flots plus apaisés déjà. Les Morins, ces hommes de l'extrémité de la terre, et le Rhin, la double corne. Les Daes insoumis, et la raque signée du pont qui le franchit. Devant ces scènes sur le bouclier de Vulcain, présent de sa mère. Aîné s'étonne et ignorant l'histoire, il se réjouit de sa représentation, chargeant sur son épaule les destins fameux de ses descendants.